nie mogłam złożyć tej prawdziwej takiej przysięgi małżeńskiej, więc napisałam ją sama. Jeśli teraz pozwolicie, to mojemu mężowi ją przeczytam. Proszę bardzo! Wierność w każdym sekundzie, uczciwość aż do bólu oraz że cię nie opuszczę jeszcze nigdy. Obiecuję, że będę z tobą śmiać się i płakać, jeść delicję i suchy chleb, że radość będę smutne chwile wplatać i dłoń wyciągnę, gdy wkradnie się gniew. Obiecuję dbać o spokój na dzień każdy i słońce podam, kiedy pada. Jutro będziesz dmuchał. Ale, żebyś jeszcze sobie nie myślał, nie wiedziałeś, co robisz, oświadczając mi się. Nie wiedziałeś, co robisz, wkładając mi obrączkę nie na wolno. Palec. Nie, ale teraz już powinieneś wiedzieć. Nie, to nie jest to ja. W dniu naszego ślubu, pamiętasz, jak parę dni temu oglądaliśmy film i zapytałam się ciebie, czy chciałbyś mieć tytuł szlachecki? Co odpowiedziałeś mi? Nie, nie, no co? Że nie. Chcę. Ale przykro mi, dostałeś go. Dzień dzisiejszy jesteś lordem Krzysztofem Rochą. No! Całować ją powinna, ona temu winna, ona temu winna. To całować ją powinna, on jest temu winny, on jest temu winny. A to by się w głowie kręci. Thank you.
Patrzysz, będziesz miała chce tak zjechaną na Zatka, to jest
Ahoj!